Телевизоралъул хасго киноялъул кигӀанасеб зарал бугеб хасго муридзабазе? Гьанже кино нилъеда Ленинисаго абураб жо лъаларищха? Ленинисаго кьураб определение буго, кино гьеб жо основной жо букӀин чиясул рухӀияб рахъ хвезабизе. РухӀияб рахъ хвезабула гьелъ. Щайгурелъул кино абула сунда? ХӀалихьатабщинаб жо, цинги суратал рахъун, гӀадамазда бихьизе гьаби букӀинчӀеб, яги букӀине гьечӀеб, яги букӀунарелъун бугеб жо, букӀараб гӀадин, гьабсагӀат бугеб гӀадин, гӀабдалзабазда бихьизабизе. Гьеб жоялъ цинги инсанасда жаниб щиб толеб? ШаргӀалъ цинги годекӀанив вахъине чиясе карагьаталъун бихьизабула, росдал хӀажат гьечӀеб, хъулухъ гьечӀелъун бугеб жо рагӀулеги букӀун, бихьулеги букӀун, данчӀолеги букӀун. Дуниялалъул ункъавго рагӀалда бугебщинаб жо, бугебщинаб чороклъиги хъублъиги, батӀияб цӀиябги жо чиясул гӀинзунибги, бадибги, кӀалдибги лъолеб бугеб мехалъ, гьелъ инсанасда жаниб толаро щибниги жо. РухӀияб динияб рахъалъул. Гьеб жо заралеб жо буго, гьечӀеб жо буго, цинги цо берциналъун ругел, цо жинде пайда бугеб, цинги цо хайир бугеб, хъизаназеги, лъималазеги, гъодина цо хайир пайда бугеб жоялде буссун гӀай гурого, цо радал къаси, цо гьадинго чуччиялъе биччан тун гурого, круглосуточно рокъор ругел ясалазеги, васалазеги, цинги телевизор биччан толелъун бугеб жо, азарго нусго, цинги батӀи-батӀияб каналалги жанир рихьизарун, гьеб жо лъикӀаб жо гьечӀо, гьеб жо мунагь буго, гьеб жо гӀайиб буго. ГӀадлу букӀине ккола чиясе рокъов къватӀиб.